Witam, miło mi poinformować, że zakończyliśmy pracę nad softem 2.0 do wykrywacza Rutus Alter 71. Soft 2.0 daje nam nowe dodatkowe możliwości. Podczas strojenia do gruntu detektor metali informuje nas o jakości strojenia do gruntu, o tym, czy grunt jest optymalny do pracy detektora. Mamy dodatkowo w programach 4 programy użytkownika. Mamy do wyboru skalę, jako dodatkową skalę ID od -90 do +90. W trybie dynamicznym mamy możliwość włączenia głośności żelaza przy przedmiotów zdyskryminowanych oraz mamy możliwość włączenia funkcji wzmocnienia ID, co daje nam możliwość podczas poszukiwań, aby ID na ekranie wyświetlało się przy każdym możliwym sygnale audio. W softie 2.0 podczas strojenia do gruntu otrzymujemy bardzo fajne komunikaty. Przede wszystkim wykrywacz nas informuje, czy grunt jest dobry i czy dobrze nastroiliśmy wykrywacz. Mamy informację dźwiękową oraz informacje różnego rodzaju na ekranie, które widzicie tutaj w tabelce. Jeżeli grunt jest najbardziej optymalny i właśnie dostroimy do niego wykrywacz, otrzymamy taki komunikat. Z kolei jeżeli mamy prawdopodobieństwo zalegania jakiegoś przedmiotu metalowego lub grunt jest słabym gruntem, ma właściwości przewodzące, na przykład jest jakaś podmokła łąka, otrzymamy taki komunikat. Z kolei grunty ciężkie i zaśmiecone lub w sytuacji, kiedy będziemy się dostrajali do przedmiotu metalowego, otrzymamy mniej więcej jeden z tych komunikatów. W audio pojawiła się nowa funkcja głośność żelaza. Jest to funkcja umożliwiająca nam włączenie dźwięku dla przedmiotów zdyskryminowanych. Działa tylko i wyłącznie w trybie pracy dynamicznym. I tonem 131 Hz mamy sygnalizowane przedmioty, wszystkie te, które mamy odrzucone przez dyskryminację. Z kolei w menu w ekranie pojawiła się nowa funkcja, możliwość wyboru skal i ID od -90 do +90. Jest to w sumie najciekawsza zmiana całego softu 2.0. Na ekranie głównym podczas pracy mamy wskaźnik czułości. Widzimy, ile czułości mamy w danym momencie ustawionej. Pojawiła się jeszcze jedna funkcja. Jest to wzmocnienie ID. Wzmocnienie ID polega na tym, że od tej pory, chodząc na włączonym wzmocnieniu, mamy możliwość już od pierwszego uzyskania sygnału dźwiękowego również uzyskać sygnał przewodności, jak i przewodności w czasie. Oczywiście przy wzmocnieniu ID włączonym, przy bardzo słabych i głębokich sygnałach nie możemy liczyć na bardzo dobry odczyt i poprawny skali ID.